njalo-ke umnikazi walokhu hamba nguthi uma ukhona la phakathi kwethu ubungeke ube khona ma ungayanga la kuthengisa khona isibindi lesi sibindi enihamba ngaso akusiso esasemhlabeni
isibindi sokuphiwa uNkulunkulu, isibindi somsa, isibindi sokuthandwa. Uthi mawuthandwa baliwe abanye abantu, ungaze wazi ngeke futhi ube nakho ukuqonda ukuthi sikhethe wena ngokunjani, laba esibalile bebenjani bona. Ngoba lo kuhlangana nalo kuhamba kwethu, umnikazi wakho uhlolisisa inhliziyo zonke, abese hambe aphe ilowo ngangokuthela kwenhliziyo yakhe. Akusibo bonke abantu abebengathi babethanda ukuza lapha phakathi kwethu babe khona. Bakhona bake bafika insukwana babuye bahamba. Asibazi nabo ukuthi babe njani. Kodwa ngelinye ilanga kwake wafika amakhosikazi babamkhulu amabili angapha kwadlangezwa, ezocela abantwana. Wayesethi babamkhulu, cha abantu bami sengihamba sengiyentabeni, khuphukani ngiyawufika ngikhulume nani khona. Mase asehamba lamakhosikazi, lena enye kwakuye yangasenyezane. Uma befika entabeni bahlala ke balinda, belindele lokho abahamba ngako. Babengakakholwa laba bantu, kodwa omunye wabo wagcina esewumNazaretha. Uma belele ebusuku bese kuvuka omunye avuse lo omunye, lo amvusayo ugane kwaMkhwanazi, umshumayeli lo mdala abamaza abantu abadala ushelela uMkhwanazi. Uthi hawu nkosikazi yakwaMkhwanazi, ngihamba nawe nje kanti awungifiseli lutho oluhle na? Uthi ke lo ongaphuphanga lutho, hawu usho ngani na? Uthi hawu kade kufika ubabamkhulu ephethe umntwana womfana. Uthi uthe bayifika nalomntwana wasikaza ukunginika yena. Uthi ngithema ngithi ngelula izandla ngithi ngiyamemukela ukuthi wasemthathe semnika wena. Wawusuyamthatha ke wena wamemukela. Kanti ngihamba nawe nje awungifiseli lutho. Wamangala lona ngoba kazange aphuphe lutho yena. Ngithi inkosi yasephakameni mayikhuluma le ndaba, ithi kukhona kwakusenhlizweni yakhe lo muntu owephucwa umntwana. Uthi kukhona kwakungaphakathi kuye okwenza ukuba inkosi mayimnika lo mntwana ibuyinga imephuca. Inhliziyo yakhe yayingaphelele, inhliziyo yakhe yayinokuningi okwaziwa uye nakholelwa kukho. Mhlawumbe wayingabaza ngoba baningi abantu abese bembethe ingubo emhlophe kodwa bebengezile ngokukholwa. Obuye umangale njalo ukuthi laba bantu njengoba bebaningi kangaka nje bengezile ngokukholwa bazokwenzani kanti la? Baphithizela la phakathi komuzi okuthiwa ukaNkulunkulu, abantu bengezile ngokukholwa bazokwenzani? Mawuhamba ngale ngaphandle komuzi ufika inqwaba yabantu, wonke umuntu uphethe usiklidi wakhe. Abanye babekela amabhodlela otshwala, abanye babhema insango, bazungeza umuzi la. Laba bantu bayapi? Bayekeleni ukwenza lezi zinto ezindaweni la zenziwa khona, bakhethe ukuzozenza emzini kaNkulunkulu. Bese ke qhamuka igama elithi sibaningi. Nibaningi nobani? Nibaningi nenzani? Bangakanani ongqingile la phakathi kwenu? Abahleli ngenhlalo yobumnyama la. Sekuyize kwayinto ngathi semthethweni yemukelekile. Manje lokuningi kusho ukuthini?
abusho lutho okukhulu kakhulu uba uShembe mayifika nalomntwana amnikeza inkosikazi yakwamkhwanazi nathi asemkelise sibe nabo abantwana ngaphakathi enhlizweni zethu ngokwasezulwini amen abazawusenza ukuba masihleli phambi kaNkulunkulu singakhohlwa singalibali ukuthi size ngokuzokhonza uNkulunkulu ahlale njalo ekhona phakathi kwethu sizithole sikhokhelekile amen sizithole sikhokhelekile angathi mawushike efika uShembe ezosibona afice sicwilile kuyo yonke into engalungile kodwa bese sithi masikhuluma sithi sikhonza uNkulunkulu ngeke simkhonze uNkulunkulu esingamazi ukuthi ukhonzwa kanjani ngoba sizawukwenza konke okuphambene noma sifuna ukuqamba amanga asizobe saba lutho ngoba vela simazi ukuthi ukhonzwa kanjani mhlambe nangamanga uyakhonza ake sizame sibone tholakala ukuthi kuyasilungela ngempela abantu bayawathanda lamanga esiphezukwawo ngani na ngoba nabo enhlizweni zabo akho lutho umntwana akekho abanikwanga umntwana bahleli la ngezathu eziningi ezaziwa umuntu ngomuntu abanye bacashile la bacashela amacala bashiya amacala bebulela abantu ngibona umuntu sehamba nani nje semningi la kanti wenze izinto eziningi nomdolomba wafika ephakameni tema esephakathi kwatholakala ngamva ukuthi kanti wayehlala la eGoli ethengwa ebulala abantu ehlala yavuka lento ngaphakathi wayesefuna ukubulala ubaba ngoba usathane ayihambe nawe ubalekela awuphumanga ngaphakathi